Чистую победу в каташе одержал Буян Иргит, Республика Тыва. На ковёр.